Greetings viewers. Welcome to Ubon Ratchatani railway station. We're going to catch a train from here to Korat. We're going fan, economy class, cattle class. Due to leave here at 7 and get to Korat at 12:20. It's a good 5 hours. Looking forward to the trip. Come along with me on CoffeeChillTV. So there you go, guys. Got a window seat. I think I might be facing the wrong direction. I'm not sure. That's okay. I'll get some views on this trip. And it's beautiful. It's fresh. Beautiful fresh morning. There's a gentleman on before. And the train's going to go in about 25 minutes. So there's a number of trains going to Korat this morning. I had a chat to one of the drivers on the local train. Milk run, all stations. This one's going to miss a couple.
รถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย我那个我可以买的那部也差不多，就是前面是一个当中会是一个窄的。对，但我。ซาลาเปามีลูกชิ้นนะคะซาลาเปาจัดเลยขอมีช้างไส้หวานเส้นเค็มจัดซาลาเปาลูกชิ้นทอดค่ะ
โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนศิระที่นี่สถานีชุมทางถนนศิระขบวนรถจอดเทียบชันชลารางที่3นะครับเป็นขบวนรถเร็วหมายเลขขบวน136So there we go, guys. Ubon Ratchatani to Nakhon Ratchasima with some notable stops through the middle. Sisaket, Surin, Buriram and some other little stations. I hope you enjoyed this video and I hope to see you again very soon on CoffeeChillTV. Cheers so much for watching.